Maya pagat panapon po kaya kayungan. Magrosaryo tamo po. Indung alang musing ke kakedaralung ban adwan mo king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin Mia bansaming beitan at ding sablang bansa tiyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpa, amponing anak, amponing Dios, Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko kin Dios ikpang mayupayang tuto, linalang king banwa tiyato, at kang Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upayaning banalay Espiritu, mibayiti ka Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makaluklok, wananin Diyos ikpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukom ka rin mabiye ang pon menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding Santa, Aldoldo, biyam kaya kami king aldongini, ang pong patawad mo kaya kami ring salami kaya ka, ang timpami kasalami kami kasala kaya kami, mga kay Paisaul, kintukso na ikapos mo kami sa Blang Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko, nuwan ka ka ring sablang babayi, at mo niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko, nuwan ka ka ring sablang babayi, at mo niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko, nuwan ka ka ring sablang babayi, at mo niya pa naman, ing bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibating kamumulan, nginit kapilanman, manggamang king alanangga. Amen. Pigo naman tala ring misterios ning king sala. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag ng Jesus, king ilog ning Hordan. Ikpamiti kabanwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi ngal doldo, biyam kaya kami ngal dongeni, ang pong patawad mo kaya kami rin salami kaya ka,
Anting pamatawad mi karami kasala kaya kami, mga MK Pai Saul kintukso, nunay kapos mo kami sa blang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Santa Jesus. Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya panaman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indoonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, bating kamumulan, ngayon kaplan man manggamang king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami ng impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mga ilangan king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Panalangin kami. Nuestra Señor del Carmen, Panalangin mo kami. patulunan mi nga susing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos ning sala, ing mumunang malaking kasalan king kana. Ikpami at subanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kay tesulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyem mo kaya kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisawol ken tuksuno ne ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuan kakari sa blambabay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuan kakari sa blambabay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuan kakari sa blambabay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kiyakang pakalolo, Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Pakaluluan, panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señor del Carmen, Panalangin mo kami. patulunan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning sala, ing pangapahayag ning kaharian ning Dios at panagkat ning pamagbalik loob. Igpami ti kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, kaya ti sulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, biyem kaya kami kingal dongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka. Antim pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga MK Pai Saul kintukso, nunay kapus mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pong king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos at ka.
Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginin po ang oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginin po ang oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginin po ang oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panaman, ing bunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginin po ang oras din kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babae at nuan niya panaman, ing bunga ni nga tiyan mo, Iyesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginin po ang oras din kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, bet kamumulan, nginit manggamang kingalanganga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalong na ret ang mangailangan king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Nuestra Señor del Carmen, Panalangin mo kami. patulunan ming Jesusing maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kapata misterios king sala, ing pamanaliwa na as kay Jesus king baboning bundok. Ikpami at ikabanwa, mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol kaya tukso no na ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, nuan niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, nuan niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka. Nuan ka karisablang babayit, niya pa naman, bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung gunin Diyos at ka.
Nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginang Diyos at tsukeka. Nuan kakarisablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligayek ni pa, ang pongking anak, ang pongking Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalong na retang mangailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señora Virgen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal ay Eucharistia, king tauling apunan. Ikpamiti kabanwa misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo keti sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, biyam kaya kami king aldongeni. Ampong ipatawad mo, kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga MK Paisaul kintukso, nun ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, amit mo ka king grasya, ing ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo ka king grasya, ing ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nunya pa naman ing bunga nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngin pong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpaampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit manggaman king alananga, yanasa.
O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalong naretang mga ilangan king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Nuestra Señor Virgen del Carmen, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sing Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. Bapu Reina, Indong- Bapu Reina, indong mapamakalulu, biye ang ponyo mo mga panaligan mi. Bapu Reina, ikangausan mi, ikang pepalakwan na anak ng Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralong kay mga tatangis keniking karinaning luwa, nga munawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupusna ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kaya kami Jesus ing bunga ng masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bangnan, ipenga ko ng Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, king biyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami ingablas ning biye alanangga, daptan mo sapo king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na ng mga Kristong ginumi. Yanasa. King lagyo ning igpa, ang poning anak, ang poning banalay espiritu. Amen. Magnobena tana po, King Santissimo Virgen del Carmen. Dapat apamanisi, O Diyos ko at Ginoo ko, makasiklawod ko po arap ning kakatas-katasan mong upaya, king mabilog kong pangataw, king mabilog akaladwa ko, at king mabilog akapuso ko. Sa sambanda ko po bubulalag pupurian, parangalan at paligayan, ika po yung kikilalanan kong Diyos ko at Ginoo ko. Kaya ka po sasalpantaya ko, kaya ka po manalig ko, at kaya ka po maniwala kung patawaran mo ing kasalanan ko, at ibiye mo ing sahop mo at pamanatili ka niti, at ing ligayang sasadya mo karing magparating malisinta kaya ko. Kikilalanan ko po ing masapsap kong kailang pasalamat at sablang kakulangan ko't kasalanan. Kanitingan sisisi ko, at yadon kong lunusan mo ko sang patawaran. Panandaman ko, Diyos ko, impi kasalanan da ka, ikay kaya pan alanganga. Magtanto kong matibe, king sahop ning malmong grasya, e namikasala kapilan man, mangilaging makapauli king pamikasala, magkumpisal mamayad king kasalanan ko, at pagkapilitan da ko pong soywan at mamatulan. Patawaran mo ko ginuban king kaladwang malinis at dalise. Purian king kasanto-santusan na indo mo at indo ko. At apakirasan ko king masika na ng pamamilatan. Ing grasyang makapasubaling yaduan ko keting nobena. King kapuri mo puti kaligaya at pakinabang ning kaladwa kuya nasa. Panalangin Aldo, King Nobena. O Birhen Maria, induning Diyos at indumi namang makasalanan,
at tanging talapan ng punding makasilod king kekang sagradong eskapularyo. Uliniting Diyos, silirang nakang piniling induna, yaduan niyo ko po keka, impakebutan ming kekang kakaluguran, mong anak, ing kapatawaran din kasalanan ko, ing pamibayo na ning biye ko, ing pangakabos ning kaladwa ko, ing panulok ing kalipitan ko, ing tulak ing lungkot ko, at ing grasyang makapasubaling yaduan ko kening nobena. Nung makabagay ang maragul, na tikapurit kaligaya ning Diyos, at ikakayap ning kaladwa ko, at ako indu ko, bako nga pa'y karasan, magdeklarayan kung masikanan mong kapamilatan, at buri ng apiwangisan ni Espiritu ng sablang angeles, santos at banal, bakang tapat apurian, at yago min siwala ko kaya karela. Gagalangan dakap mo, minsan makapdilibo, nga kung sasabi, Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, no ang kakarin sablang babae, no niya panamanin bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, no ang kakarin sablang babae, no niya panamanin bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginong Diyos at yukeka, no ang kakarin sablang babae, no niya panamanin bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan may. Amen. Panalangin King Siyam Ayaldo at Kasyam at Tauling Aldo, O Birhen del Carmen, Mariang Kasantusantusan, King pamiladlad mo, King lugod mo, karing Carmelitas, agyang kabat ning kamatayan da, antimong maluguda hindu, ring misusulod King kekang Santo Escapularyo, pamatulan mo ring kaladwara, nung atilo king purgatorio at king panalangin mo, apakyabutan mo ing mayangulab ketang lasabang balang numabang king Diyos aginuta mo, karing king ligaya. Pagamuha mo ko po kaya kaindo ko, pakibutan mo sa akin Diyos, intupad ko king tungkulan kung anting bininyagan, agting debosyon king Santo Escapularyo, itasangkamtan ko iting makasubaling lugod, makanyan po indo ko, paniga po king mitmong kababanlub kaya ka ngako. Bapo Reyna, biya panaligan mi, Bapo Reyna kang yahusan mi, ikempe palakwan ng anak ng Eva, ikampeng sanwing malalam, daral kayong mga tatangis king karilaning wa, nga mo nawari, patulan mit, paligtan mo kami, karing matamong mapamakalulu, at nung may pupus na yung biyemi kete sulip, ipagit me kaya kami Jesus sa bunganing masampat ayat siyan mo, o malugod, mapakalulu, o Santang Mariang Birhen, amayum mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Dunin Diyos. Bahami nga pa nga tuliran kamtan pangako ng ginutang Yesu Kristo yanasa. Ngayon po doon taming grasyang pang nasantang kamtan nimbalang metong keting novena. Gozos King Nuestra Señora Virgen del Carmen, makapagmulalang balani kaya kami sisip-sip wari. Bigang payong ning Carmelo, ikasangam po ni Mitindo. Bapure na ning banwa, ning pakalulu induna, biat yumo ning ligaya, kapanaligan mi ika. Bigang payong ning Carmelo, ikasangam po ni Mitindo. Bapu templong makayama, verbo kimpangatawa na, in Diyos ingata na ka, uling birhen kat induna. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampon Mitindo. Ibalikid mo indumi, matamong kawili-wili, kekeng anak mong malsimi, uling indura kang tune. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampon Mitindo. Lawen mo kepo, damdam ka, kening lasami at dosa, kika daralong king sabla, kening karinaning luwa. Bigang payong ning Carmelo, ikasang ampon Mitindo. Sabihan mo king kekang anak, bait kekang bubog maslag,
Lunsana ket sat iligtas ket ang valya ng hosatat. Bigang payong ning Carmelo, ikasangampun mit indo. Panalangin mo na keman, king anak mong puning kalam, mete banakeng at busan ulin yung lugod ng sakdal. Bigang payong ning Carmelo, ikasangampun mit indo. Ipanalangin mo kami o santang indunin Diyos. Baking mga intulid no babang kimpangako ng Kristo. Panalangin, O Diyos, sa papaunlaking orden sagrado ng Birhen at Indumo i Maria, kintanging titulo del Carmelo, pagkulob mo pong malugot, pangayin tulid kesang miras ketang tulang alang kapupusan, ika pong mabibiye at magaray kinsablang panahon, yanasa. Panyarang panalangin, Aldoldo. Kasanto-santosan na Birhen del Carmen, pag nasan kuking sablang bitakpan la, lalam ning lilong ning kayampunan, ing kekang Santo Escapulario. Nading sablang magun laki ko, hindo ko, king matalik ng aptas ning pakamalan mong tanda o insignia. O legwaning Carmelo, lawen mo kepong makasiklod, manalangin arap ning malmong larawan, at pagkalam mo ke kami, ing malugod mong ampun. Pagsakdalan mi po ke ka, ing kalipitan ning kekeng Santissimo Papa, ing kalipitan ning Santa Iglesia Katolika, ay indumi, ang timurin ning kalipitan ning bansami, ing kalipitan ning mabilugayato, ing kalipitan ko, ing kalipitan ning kamag-anak ko at kakaluguran. Lawan mo po karing matamong mapamakalulo, rinda ka lang makalulong makasalanan, eheres at sistematiko, nung makananulang mi kasala king dibinong anak mo, at ding dakala bininyagan, nung makananulang makalugmok, king dalumdum ning paganismo at fundamentalismo. King ding sablang magsibalik lalub at luguran da ka, hindu ko, antimo ako, magnasa akong luguran da kangeni at king sablang panahon, yanasa. Flower of Carmel, Blossoming vine, splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee. Mother of our King, fearless and fair, flower of Carmel, star of the sea. Flower of Carmel, blossoming vine, splendor of heaven, Mother divine, none like to thee, none like to thee. Mother of our King, fearless and fair, flower of Carmel, star of the sea. Hindi yunig pa, po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen.
Maaya pagat panapon po kay katamongan. Kaniting tridumas. Yabe tala po ka rin kay katang panalangin. In kapasalamatan da rin Order of Carmelite, Discalced Secular, o ring OCDS of the Most Holy Trinity. Marifica Yanan, Jesus and Anita Sibug, Ruth Galang, Jason Galang, Peter, CJ, and Gabriel Galang, Ernani, Revi, and Jacob Flores, Nick and Concepcion España, Zoe and Yuan Pamintuan, Vivian David. Special intention de Abigail Galang, Paulette Galang, Harvey Ian Sibug, Genesis Sibug, Crisel Ann Sibug, Ray Jean Sibug. Para king alanggang kapaynawan daring kaladwa dari Elita, Rodolfo, Pedro, Gloria, Remilio, Espiridion, Faustina, Tiburcia. Antimurin ing kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Marisa Paruli, Maria Norin Mendoza, Erlinda Miranda, Antonio Borlat, Gloria Matic, Canberra po rin karelang pamilya. Birthday blessings para Cariledilia Yumol at Carmen Joaquin. Para king 11th death anniversary ng Alejandro, 1st death anniversary ng Hermenegildo, at death anniversary ng Domingo Jr. Para king 40 days ng RJ, king alanggang kapaynawan din kaladwa da Leonor, Noli Sr., Edwin, Eliza, Eduardo, Felicidad, Irene, Catalina, Angelina, Henry, Jihan, Jesus, Virginia, Jose Marie, Otilia Seferina, Alfredo Sr., Eloy, Joel, Juliet, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tapong ngeni para king antipona para king pamagmula. Ako ing talapagligtas ning kakong balayan, nga naning Ginoo. Nanuman ing karelang kaligaligan, pakibatan ko ing da, at ako ing maging ginura, manggaman kapilan. Kilagyo ng ipaporing anak, kamponing Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kekan timurin, Kapatad, abiyabe, tamo po king kapag masusya niting panalamisa, king kapupusana ning misa triduo para king kekatamong malaindu, ing Birhen ning Carmel. Yabe tala ka rin kekatang panalangin, ding kekatamong kayadwanan at kapagdasan, at ing kapasalamatan da, ding kekatamong third order, Sister Mirna, Sister Paulette at Sister Cora. Batangan pong maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa may payang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyailiwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Angeles, Sampon Santos, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king Bie Alananga. Amen. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginoong pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya mananunasan ng iking magmasusi king kafiesta ng San Buenaventura, parati king makinabang king kayang kabyasnan at makatuki king alimbawa ning kayang lugod.
Itingan po aduan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magkari kambemo at ning banal ay Espiritu, petong mo, king panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pangamasang iba't king libro ning Exodo. Pekibat ng Moises. Potapong miras na ko karing Israelita, at sabihan ko karela king ikayo, ing Diyos ding karelang pipumpunan. Yaing may tubod kanako at nung sakaling ikutangda kanako, nano ing lagyo na. Nano mo po ing pakibat ko karela. Ngana ning Diyos kang Moises, ako itang akupin, at ngana po ning Diyos, sabihan mo karela ini, itang akupin tinubod nako kaya kayo. Sabihan mo karing Israelita, ing ako, ing Gino. Ing Diyos daring karelang pipumpunan, ing Diyos ng Abraham, Isaac, at Jacob, yaing may tubod keka, karela. Iti ing lagyo ko king kapilan paman, iti ya ing yaus dang lagyo kanako, ring sablang henerasyon, king kapilan paman. Puntalan mo nala at tipunan ding pamuntok ng Israel, at sabihan mo karela king ako ing Gino. Ing Diyos ding karelang pipumpunan, ing Diyos ng Abraham, Isaac, Jacob, pepakit ko keka. At sabihan mo karela king ikit ko ing pamipasakit, adarap tanda karela ring tao Ehipto. Inari ko king lubko, king luwal ko la king bansang manalipusta karela. Idala ko la king gabun nung no labis-labis ing kabiyayan. Ing gabun ang ini tutok ng andaring Kananeo, Heteo, Amoreo, Pereseo, Hebeo, at Habuseo. Makiramdam la ring memalen ko king sabihan mo karela. Kay bat nanita, ika at ding pamuntok ning Israel, puntalan niya ing ari ning Ehipto, at sabihan niyo kaya ing antik kanini. Ing Gino, ing Diyos ding Hebreo, pepakit iya kaya kami. Ngeni ipakisabi ming mayap king paintulutan mo kesanang maglakbe at lungaldo king disyerto, ban makapidawon king sakripisyo king Ginong kaya kaming Diyos. Baluko king ena kayo paintulutan mako ning ari ning Ehipto, nung iya mga puwersa. Inya, gamitan ko ing upaya ko at ipagpako king mabilog a Ehipto, ing makapangilabot a parusa. Kay bat nanita, paintulutan na nakayong mako. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing Gino nakakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilan man. Ing Gino nakakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. O munya kayong kapasalamatan, king Gino, maus kayo king kayang lagyo. Sablang kayang depatan karing tao, kaya kayong sabihan. Eyula sana kakalingwan ding mala, akayang depatan, at ding sablanang kayatulan. Ing Gino nakakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Ene kakalingwan ditman ing kayang kasunduan, ing kayang pangako, karing libo-libong henerasyon, ing kasunduan agewa na kang Abraham, ing pengako na kang Isaac, deti tupara na langan. Ing Gino nakakalingwan, ing kayang kasunduan, kapilanman. Pe para kalane ning Diyos ing kayang balen, at pe pasiknangan may git karing karelang kasalang. Deti namang tao Ehipto,
Pe paratanga nala kasbu laban king balena, at karela papalin lang ding talasuyo na. Inginu e nakakalingwan ing kayang kasunduan, kapilanman. Kanita i Moises sa kayang talasuyo, kayayang tiburan, at i Aaron a kayang pinili. King kapamilatanda, pe pakit na laring makapagmula lang dapat na, at taliwapang mala, ketang bansang ito. Inginu e nakakalingwan ing kayang kasunduan, kapilanman. Parangalantaya po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ako ing dalan, ing katutuan ating biye, ngana ning Ginu, alang malyaring miras king igpa, no nemo king kapamilatan ko. Aleluya. Inginu manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginu. I Jesus nga nang migsalita, lumapit kayo kanako, ikayong sablang mapagal na, at mibabayatnan, king ke kayong pupusanan. At ako, dinanda kayong kapaynawan. Pusanan niya yung paud ko, at mag-aral kayo kanako. Pablasang mamukot mababalog, at makatuklas kayong kapaynawan. Mayan niyang idala, ing paud ko, at mabayat, ing papusan ko ke kayo. Kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan, May pagat panapon po. kanita po usularetang potang Pasko na mamyelang bag deng miyaliwang organisasyon o kaya po deng bangko, deng pong suki ne po. Kaya nakakanitit ang prudential bag green, baluyo pa rin. Ano po, pamyero po rin ustong Pasko na. At lalab ning kakaluluan, agad na norgong ireserbang mako rin, lalo na rin ang medyo mga ragul bagya. Itatang ko pa naman, uling mapag-seminarya king DepEd, potang mag-seminarya, di nandala namang bag, ya pinitang karelang kit. Ay sa likod na nun tambing din kanita. Bakit? The coming school year, yang bag mo. O neng rugo, man design para kareng elementary students, ne po. Anyapin, nung pilang ka-subject, nung walula reta, walulang libro, walula namang notebook, o reta pang gamitan mong Crayola, tega na ganang pencil case, makanano mong panyalaksak, kitambag ay ito. Anyapin, kay kakaklase, minsan may reklamo kantatang ko, sabi ko, malulugos ne, ing pagokong bandang wanan, uling at syungan kening bayat. Kabi mo naman keng kayli, makaing makapamwat, uling medyo may nayang bagya. Anyapin minsan, minuli ay tatang, magdalaya, backpack, at kaybat, malambo la, detang strap na, keni. At nang ilipat ko yung karga ko, tsaka kepoy buat ing bag ko, may kaya nyapin naman. Kutang, may bawas na rin libro, may bawas na rin notebook, may bawas yung lamaning bag. Aliya, it's the same amount of books, ampong weight, amikabit kitang bayong bag. Nanin mo rin ang sabyan. Nang kaya po kasi, at suya kayong parala na ding pamamwat nga napin. Kaya ning ebanghelyong dimdam tamong ngeni, yung ginumismo sa sabyana, pusanan niya yung paud ko nga na. Nasabyan idayuko ing beyata na ning paudyo, o kaya idayuko ing kakarganyo nga na bang kanita, diretso kong milakad. Ali, it will always be there. Anyapin po tang hamuna nakatamo, po tang mamusan ko king krusyo at tuki ko kanako. Carry your cross and follow me. Karin pa mong sasabihan na, atintan dapat bitbitan, atintan dapat pusanan king biye.
Pero yung importante, pinining maya pabalita ning Ginoo kay ng Ebanghelyo. What? So pamurin itang beyata na ning pupusanan mo, pero nung magaral tamo king Ginoo at panikwanan tamo pong makiyapos kaya at idaw niti kaya kanitaya pulakwas maging mayan. At tatandanan ko po paminsan-minsan, nakakayagnan kay tatang palub king eskwela, potang dala ko nitang kanakong backpack makanyan, paminsan-minsan daramdaman ko, at lalo ya pang kakayan. Lalo ya pang kakayan. Lalo ya bakit? Kabang lalakad kami, bibitbitan palakit ang babo. Bang kanita, makaing mabayat, ing pupusanan mo. The same is true with Jesus, po. Potang iagom tamo kaya, potang darawang tamo kaya, ngega-naganang beyatan ning biye, ning sakripisyo tamo, dahil miyaliwang hamon, aharapan tamo king biye, darawang tamo limbawa kaniting misa, king katamong personal prayer life, at hakakit tamo ng makananong yaman, dinalan niyang maragula kasakitan, kay ba't gawan mo itang obra mo, gawan mo itang miyatang a responsibilidad keka, king mit mong kasuywan, king mit mong lugod, kalupaning depatana, maging mayan ing sabla. Anyapin po, nga na ning Ginoo, mayan niyang idala ing paud ko, at mabayat ing papusan ko kaya kayo. Ya kapatading kutang ngeni, nung kababayatnan ka, nung magkakasakit ka, kutang mo. Pote, keng Ginoo, pupusanan mo ngayon. Pota, sarili mo ng kararaptanan, ing mabayat at daralan mo ngayon. It is not from God. Kaluguran kong kapatad, mayan niyang idalaing paud ning Ginoo, mabayat, ing papusan na kay katamo. May ngari mo po, potang daralan me, ing mabayat, apusan, kay ba't makatiman ka pa mo rin, lalakad ka pa rin diretsyo, agad mong sabyan, nasa nagdadalayan. Amen. Pakamalan kong kapatading Diyos, pepakit na yung maragul ng lugod, karing taong binukod na para kingkeyang sarili. Mit mong tiwala kaniting belwan nga tangan pong sumabi kaya, Ginoo, dinan meng kapanapan at kanwanan iningkekang balayan. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. O mayupayang Diyos, o maglalang, kaya ka magmula in sablang bage. Tanggapan mo yung pamidawon mi, karing kekeng sarili, ating sablang at tiyo, kaya kami. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. Pasalan mo kaya kingaslag ning bugtong mong anak, Ieso Kristo, at siran mo in sablang bage, at tiyo kaya kaming makayungyong king dewakan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. Sakupan mo in kekeng pamisip, amano at dapat, banding biyemi maging kalugod-lugod la keka. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. Panalangin mi ring marlasming akakayarap, panwanan mula, pati na rin karelang kamag-anak at kakaluguran. Ipanalangin mila, keka, o Ginoo. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulino saning kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, dinan meng kapayapan at kanwanan, iningkekang balayan. Ngini po adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Ginong Diyos, katwan mo ring puso mi king slag ning kekang pamanyubling mebye, baking mikabus king dalumdum ning kamatayan papunta king biye alananga, kapamilatana namang Kristong Ginoo mi. Amen.
Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kayapan, tinggap miyang tinape, ang pangmikeka tinape, bunga ning gabon at pipagalaning tao, para keka magawang tinape ning biye. Mipuring Diyos kapilanman. Ipuri ka, Ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap may ngala kayang pangmikeka, ala kay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon matanggapla, arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning genuhiting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang kapamilataning kapag masusyan, katmwa na kesana ning kekang espiritu king mismong sala ning kasalpantayanan, king turo ng San Buenaventura, itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuma natili kay kayo. At keka Yat antimurin, layo ren pusuyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya, pagkalubme kang Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Buenaventura, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babiyeming kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe, kingalang tuknang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banaling ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya, Hosanna king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyuning ginu, Hosanna king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin tingambon ng espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan at manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka pirasone, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingke ang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo at para karindakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Iniangin ning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamuamo kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino yung kekeng Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na biye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabading panahon. Layon po riyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kay sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alanangga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahustapo, king panalangin at tiro na ning Ginoo. Igpami ayat siya banwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo. Mipamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni, amponi patawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pa matawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisaul king tukso, dunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alangang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun wan lari mayawos king apuna ning kordero. Ginoo eko matampang tanggap keko, dapot igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gating biye alanangga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan nyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka may git king sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapanda ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu, anpong mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan ke kami, at may kamate na karing dakal a tao. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat meke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot making sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawanda, iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang mayang nabi, pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming yabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami,
karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lubat kabanalan, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emos sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kang San Jose, Bapu talalingap ning talapagligtas, Esposo ning Nuan a Birhen Maria, Keka ing Diyos penibala ning anak ng bugtong, Kekay Maria binili na ing kapanaligana, Kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao, Nuan na Jose, ke kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Antipona, lumapit ko kanako ikong sablang mapagal na, at mibabayatnan king ke kayong pupusanan, at ako dinanda kayong kapaynawan nga naning Ginoo. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, babayo mo kami kapabilataning pamangan banwa. Manano na sanang manatili ang talaturumi at talimbawa isan Buenaventura at manatili na keman sanang pasalamat para king sablang kalam at inggap mi. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kekan timurin, Bayo ako po bendisyonan po ta kakalingwan nyo. Bukas po bakya ing kekatang misa king ka-fiesta na ning nung Birhen ning Carmel alas 7 na po ning abak. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukan berin kaya kong familia kilagyo ning ipa, po ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umeta na king kapayapan. Salamat King Diyos. Maya pagkat panapon po kaya kongan